Kita ke informasi pertama pemirsa, di mana hujan disertai angin kencang menerjang kawasan Gunung Kidul, Yogyakarta pada Kamis sore. Wah, ini seperti katamu tadi ya, lagi sering hujan. Namun ini dalam waktu singkat sejumlah titik pun porak-poranda pemirsa disapu angin. Sejumlah orang kalang kabut saat hujan deras disertai angin kencang tiba-tiba menyapu lokasi Pasar Ramadan di Kelurahan Getas, Kapanewon, Pelayan. Tenda yang digunakan untuk berjualan terhempas akibat angin kencang. Sementara di wilayah lain, banyak pohon tumbang, atap rumah warga rusak, dan juga merusak sejumlah fasilitas umum. Mulai dari jaringan listrik, aliran air, bangunan sekolah, serta akses jalan di beberapa wilayah tertutup akibat pohon tumbang yang melintang di jalanan. BPBD Gunung Kidul mencatat ada 71 laporan kerusakan yang terjadi akibat hujan yang berlangsung sejak Kamis sore selama beberapa jam tersebut. Ada 39 rumah dilaporkan rusak dengan satu rumah rata dengan tanah. Listrik terganggu oleh pohon tumbang, kemudian juga atap rumah yang tersapu. Kita masyarakat terus waspada dan hati-hati di cuaca ekstrim ini, cuaca ekstrim. Jika manakala ada angin kencang, segera mengamankan diri di rumah, kemudian di lingkungan setempat untuk mewadai pohon-pohon yang potensi tumbang, melakukan pemangkasan, kemudian juga berkembang. BPBD Gunung Kidul terus melakukan pendataan dan meminta warga agar segera melapor jika terjadi kerusakan ataupun bencana. Dari Gunung Kidul, Yogyakarta, Kismaya Wibowo, iNews melaporkan.